O baarmhäerzege Gott, o du, den Allmächtegen, ech sinn nëmmen e schwaachen Dénger, deierlech an helleflos, awer ech gouf am Schutz vun denger Gnodegonscht groussgezunn, un der Broscht vun denger Baarmhäerzegkeet geniert an am Schooss vun denger Léift a Guttheet opgezillt. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, kennt dach jidde Bedierftegen zu Wuelstand duerch deng Mätschgiewegkeet, während all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech aarm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, des schwéier Laascht ze droen, a befäeg mech, des héchst Geschenk ze behidden, well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbs zerfält an der héchst Spätz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen, wéi däi Gedenken, an a menger Séil näischt aneres begieren, wéi deng Léift. Erhief mech, fir deenen, déi dech gären hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwéll wunnen. Du bass deen, dee gären huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschénkt. Abdu'l-Bahá.